Tutung i program uh a buarchuar a sak di a tam lua. Mi khat mai chu a buarchuar leh kei a buaichuar hi. A buaichuar gawp dektak khawng in a om a, vuahzu lah hi. Sisutna lah hi. I deih hun in a kikhop theilou in hong om a, hileh bangteng hileh Toupan hun hoih hon bawlsak a tampi mahmah. Tuni taklam in i paikhawm a, lunggulhna taktak nei hi chih chiang mahmah ziakin kipahhuai sa. A hon pi khawm hinna hon behlapsak, hun hoih hon pia i biakpa Pathian tungah thupina leh pahtawina i pia uh ahi. Tuni taklam a Pathian bia hong paikhawm saptuam mite na vek un a, hondampa Jesu Khrist min in itna chibai ka hon buk ahi. I dak 2 lam neh tou sim. Huaiziakin a, a nuan dite leh buaihuai lou din chi khemkhem leh. Hong kikhawm theite chiang chu a nuan di hon nusia hita di hon gingta leh mai ka hi a. Bangteng hileh sawtpi leh gen sawm lou i hi. Kon chi dia, hilele poimoh mahmah. Tuni taklam in a gen leng uthuai ka sa a, projector hi, local chairman pan a vak lou mahmah a mial ahi, a chi a. Dik lou tel maw, khua vak lou mahmah in chin mial. Chih dan ahi a. Huaiziakin a bangteng hileh, i unaute dimlamte chih dan leh ana hanciam mai un. Mit kha lian leh lou khawng in na hak mai kei uleh. A mu teitei din a, Toupan thupha hon pia hen, chih dan lah om mawk kei ven. Khampat a thugen a ka va paikhawmpi a va hoih veng aw, siampu toh, i lam a kaipa toh. Burma Khampat a, Tamu Valley Baptist Association te'n khawmpi lian nei un chin thugen di'n sam uh. Ken leh siampu zawn in va hoh. Ka hoh a kha, sun chiang a na pocket money di uh chi zen un 50,000 hon pe thatthat un chin. Tam thou maw chi, hotel a singpi ka va dawn uleh hong bei dek ngal hi ve aw. Huai kha nalh sa lua ka hi ua. A khawmpi uh kha, ei khawmpi lian, kum tawp khawmpi lian i zat zel dan uh ahi a. Sun a vaihawmna nei un, nitak chiang a kikhopna i ken thugen, siampu in la sa zel. Ahihleh sun a na vaihawmna khatvei kong tel limlim di uh chi va tel chih leh. Sum vai hon sai uh ve aw, sum finance toh kisai. Finance toh kisai hon gengen chia upa khat in theisiam mahmah lou, a dot chia. Khatte'n hilhchian zel uh, hileh theisiam mahmah lou, a tawp a, a GS pa hong ding tou in chin a telsiam din Toupan thupha hong pe ta hen. Chi mawk hi. Huai ban dong nawnlou, ei chia telsiam hi dia gingta ka hi a. Sum vai kha a telsiam din Toupan thupha hong pe in chih toh. A kitelsiam mawk diam a chih. Tuni tan a ka ngaihtuahna hi lailai ahi a. I Toupan a, hun hoih leh mulou dek phial khop i hi chih i theihsa ahi mahleh. Zan nitak tan a i program bei lele, bangzah hiam tak thupukna bawl khin om ta ziakin a lungmuanhuai ka sa himhim. Huai mah, i melmapa in leh mu ahih ziakin a dal theih, dal maw an dal sawm mah ahi chih leh phawk a. Huchi lai in a hotdamna toh kisai lam gen kon sawm nawn kei phot a. Hotdam i khit chia Jesu Khrist batna nei a hinkhua zang di Toupan hon deih ahihna, nungzuihna toh kisai i gen dia nitak chiang in a. Hiai na taksa pumpi, ka taksa pumpi Pathian temple ahih ziakin nek leh dawn, khamtheih guihtheih toh suse het ken. Chih tuni kha drugs toh kisai a awareness i neih ni leh ziakin a lem bangzah hiam pansan kawm in a, nitak Toupan hun hoih hon piak leh zangkhawm leng uthuai sa i. Hichi'n kon chi dia, hiai a a lem kon koih zual a, a chian zoh kei lele, kon gen thouthou di chu ei peuhmah dia. Hiai a hichi kon koih a, hiai kha Pathian in kon koih a, Pathian hihna kha hiai kon gelh a siangthou, huai chia diktat, itna Pathian ahi a. Ahihna hiaite kha en hoih i saksak i va gelh theih mawk hilou. I Pathian hihna kha khatna a siangthou, i gige mai, perfect, zan a kon gen. Dembei Pathian ahi. Huaiziakin a, amah nungzui khat in chu perfect hi a sawm di, chih hi top mai ve. Dembei a om a sawm di, hi mai. Hiai thu kha tuni taklam in a gen zek ut mah ka hi. Ka lungsim a tulai in a lian mahmah a. kei leh nakpi taka a thu in hon chou thakthak ahi. Hichiin kon chi zual deih ahi pen kha, i pianthak main na pa uh Diabol ahi, gulsuan ka thangpaihna thuak dia piang, a hon chih chih lai kha, Jesu Khrist ziak a i huang sung hong kikhek. Jesu Khrist ziak a Pathian huang sung a om ta. Huai Jesu Khrist in Pa toh hon kizomsak ta ahih ziakin, Jesu Khrist vang a, Jesu Khrist ziak a Pathian toh kizom ta i hih ziak a, na hinkhua a Pathian in a tup, a ngiat, na hihsak teitei dia a lamet uh amah bat di chih i tel ve. Amah i batna dia ahihleh bangchi leng ban, amah bang zou di chih kha i ngaihtuahna nei masa leng ka ut a. A masa nitak i leh kon gen a, khenkhatte'n na chiamteh ta din ka gingta, i leh ngaihtuah zom khalou leh om maithei hi. Kei leh khatveivei chia ka thugenna a tawp tung zoulou ka hi diam ka kichih dekdek hun, ka kikuaisan hun om ei ve. A tawp ka chih chiah, hotdamna thu na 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 chu Laisiangthou hon kawkmuh tan, Pathian hehpihna toh, i heutu masate, thugen masate apan tuni tanin i kikawkmuh a, hi lotel, hoih lotel. A khelhna di leh om ka sa nai kei lailai tu chiangchiang a. Hilele nungzuihna Jesu Khrist deihdan a hinkhua zatna toh kisai i gen chiangin a, i tun zoh louh om ahi diam ka chih dekdek hun bang om hi vo, kei leh kimohsa kawmkawm in a. Thugen dangte mohsa chih zenzen lou ka hi. Ka gen nop a, a masa nitak a kon gen bangin, i pianthak chiah Laisiangthou sim di chih kha kigen teitei. Den chiah a poimoh leh tawp lam a leng gen lai di. A poimoh mah ahi. Thumna nei di, biakin kai di, thilpiak pe di, theihpihtu a pang di chih kha nakpi takin ka hon gen ua. Hiai ka hon gen genna san uh kha mi khat in leh laibu a na gelh in chin, five star Christian chia ana gelh hi leh a leh ve. Five star Christian chi'n ana gelh a, huai chu a Christian aksi ngate chi'n a laibu ana gelh hi leh a la. Huai a gelhte chu khatna, mi piangthak diktak na hih leh Bible sim in, thum in, biakin kai in, thilpiak limsak in, theihpihtu in pang in chih hiai ngate ana gelh a. Huai kha camp khawng i zoh chiah, alpi khawng i zoh chiah i gen nak khem ahi. I lotel a i gen di mah ahi. Bible i sim di mah, i thum di mah, biakin i kai di mah, thilpiak leh i piak di mah, huai zoh chiah theihpihtu a leh i pan di mah. Hilele, Bible sim sim thum thum napi a Pathian bat sawm hetlou chih ana om thei lotel di. Khenkhatte bang Bible sim sim in a simloute mohsak theihna di khop maimai a sim. Khenkhatte thum thum in a thumloute etkhiakna di maimai a zang chih om thei vo. Huaiziak a Christian hinkhua diktakin a tup di chu Pathian bat di hi mai. Huai Pathian bat zohna tan bel tua leitung a tunglou himhim di hi, theisa hi. Himahleh tunglou di ziakin try lou di chih hi zenzen lou. Laibu gelhtu khat in hichia gelh in chin, ka simsim leh kei leh ka lungsim hon zou mahmah. We are on the way to perfection. A gen nop hiai ve, en aw. Tua leitung chu khelhna gam ahi a, hamse gam ahi a, i hoih bukim louh di theihsa ahi. Hileh hoih bukimna zuan a pai hi chih gelh in chin laibu in. Hoih bukim a i om theih di chu van gam ah hi ahi. Himahleh huai mun i tun chiah hoihna di i hi chi in hiai mun a hoih sawm lou himhim Christian tampi om ahi. Huaiziak a, hiai leh kon taklang a, Pathian hihna kha khatna siangthou ahi, hoih bukim ahi. Huaiziakin a ta hita na hih leh chu Pathian siangthou bang a siangthou na tup di. Khatvei kon gen kik lai, ka gensa, na zaksa uh himahleh, khatvei kon repeat thak. Khenkhatte'n kuamah leitung a hoih bukim zoulou di, hamse leitang in chin, khelhna mun hi lai a, van gam hi nailou ahih ziak a, puk thei lai i hi, khial thei lai i hi, chih pen nak gen ot lou mahmah a, hoih kisawm lou. Huai kha Christian tampite i felna uh ahi ka chi ve ken. A siangin kon gen dia, ngai aw, hoih sawm taktak leh, i hoih zohna Jesu ziak a hoih thei ahi. Hoih thei ahi. Hichi'n kon gen lai di. Nidang in a heutu masate'n thu ana gen ua. Hichi'n kon chi dia. A mi bang a upa lamte'n a min hon gen kei leng leng na thei di uh. Hotdamna toh kisai in a, nakpi taka hong kigen, i doctrine kalh ahi, chia nakpi taka gen, khial thei nawn lou chih kha. Bangchi khiam apan in a, nakpi takin a kigen a, i khenkhatte'n i zadah mahmah uh ahi. Hileh i gen awt pen chu khial thei, hilele khial lou thei chih pen chu a dik sa om sa ahi. Himahleh a siangsiang in i chih in a gen leng khial thei lai i hi chih pen i nak gen uat luat ziak un a khelhna poisak louhna om ahi diam ka chihna khat om ahi ve. Hichi'n kon chi di. Mi piangthak diktak chu a khelh khelh nawn lou di ahi. Khial nawn lou tan a hun phelh lou in chin, huai a Pathian bat i sawm di uh i lai tel ve. En aw, hichi'n kon chi di. Tuni a siangthou taka hinkhua zang chin a, zing chiah a siangthou zaw sem a, a nawn chiah a siangthou zaw sem a, a nawn chiah a siangthou zaw sem a, vangam i tun chiang a chu hoih bukim di, hileh tua kipan i try uh ngai. Huai Christian hinkhua taktak. Leitung i ven kuamah leh hoih bukim zou kei inteh. A diktat leh om zou kei inteh. Upate khong leh huchi uh. Pastorte khong leh huchi uh. Ahihkeileh Pathian nasemte leh huchi uh. Chi in nakpi taka hon kai niam nak in chin i tunna di hon tungsak lou ahi chi kei vekin. Huaiziakin Christian hinkhua, nungzuihna hinkhua taktak chu Pathian bat. Huai kha i tup di. Huai Pathian bat hih zoh na sawm kei leh chu khatvei sappau mah kon zang lai di, a fail hi khin ta. A nihna Pathian hihna kha diktat Pathian ahi a. Zan a leh kon gensa bangin diktatna toh kisai i gen chiah, Jesu Khrist i diktatna hi voi, ei kidiktat zou lou a, amah i diktatna hi voi chi, ei lam diktat kisawm lou himhim. Huai bang leh Bible theihkhelhna thupi tak khat ahi. Jesu ziak a Pathian dikna kitang mah hi. Jesu hoih luat ziak a Pathian in a hoih a hon pom mah hi. Hilele huai Jesu ziak a Pathian diktatna tangte'n chu Pathian a diktat ziakin ei leh diktatna lampi tawn i hi. Amah bat i sawm di, diktat i sawm di. Huai zoh chiangin a, Pathian kha itna Pathian ahih ziakin a, mi piangthak diktak khat in chu Pathian itna bang a itna nei i tup di. Huai i hih zoh kei ngeingei leh tuh a fail sa ki hi mai. Huaiziakin i goal di hiam koih kei ve, en aw. Mi piangthak khat Jesu ziakin a Pathian ta na hong hi a, tulai takin hiai ah na om a, hileh na hinkhua in a tup taktak di chu Pathian siangthou bang a siangthou di, Pathian diktat bang a diktat di, Pathian itna Pathian ahih mah bang a nang leh huai itna mah na neih di, huai tun zoh teitei i sawm di ahi, hilou, hi zou lou di sa na chih leh tuh na ki-etthakna di om zezen di. Hichi'n kon chi diang. Hiai a Christian kichi himhim a thumal, hiai na en zual leu chin a chiang zou hiam? Ei pau in kon gelh a, KHRISTIAN. Hiai hong chiang hiam kon gelh himhim dia. Hiai en zual leng. Sappau a kigelh chia CHRISTIAN chi'n a kigelh a Christian thumal. Tia chu chiang zou nawn kei. CHRISTIAN. Lak a Khrist teng hon la khe zual leng, a mubante'n na en lel unla, Khrist hon la khe leng IAN chih chauh om de ve a nung lam ah. IAN bang chihna i chih leh, laibu gelhtu khat in chu I am nothing chihna ahi chi lel. Sappau i leitung pumpi a dia Pathian in a tanchin hoih puanzakna dia ana zat ziak mah i diam ah. Thupi mahmah ahi ve. Etsakna dingin a tuailaite lak a ka gen theih zel khat. Vegetarian, non-vegetarian chi om i ven, hotel bang a an ne din kuan lechin. Nang non-vegetarian maw, vegetarian hon chi din. Huai chu bang a na nek di, ante lou hingte hia, ahihkeileh sa hia, chi hon dotna uh ahi a. Vegetarian chi lechin chu maw, ante lou hing hon thuk di uh, hon ne sak di uh. Hilele, a lamdang mahmah chu, Humanitarian te'n mihing sa ne tuan hetlou. Lamdangpi khat ahi, sappau. Huaiziakin a Christian kichi a, CHRIS, Chris, ahihkeileh Christ teng la khe lechin, a om lai di chu, IAN, I am nothing without Christ. Huaiziak a Christian kichi chi napi a, na hinkhua Khrist a om kei leh bangmah hilou, zatna bei. Huaiziakin a, hiai a thumal Christian kichi himhim a hong kipatna en leu chin hiai a, a Laisiangthou leh kon taklang dia, Nasepte bung 11na, tang 26 bang a na sim uleh maw. Hichia kigelh de men. Christiante kum khat val mahmah hong ki-fellowship khit chiang un, huai Antioch khua ahi Christian chih a hong kilawh masakna pen chi. A Bible a gelh dan tak en leu chin hichia kigelh lai, hichia kigelh hetlou di. Huai a kikhawmkhawmte'n a min di un Christian kichi ni a chi uh hilou lai. Jesu Khrist hondampa sang khin un chin nungzui masate chitak lou mahmah uh. Itna nei uh, diktat uh, siangthou hinkhua zang uh ahih chiang a maw. Kum khat bang huai dan a hong ki-fellowship chiang ua, piangthak loute'n a et chiang un, hiaite lawi a min di un, a zuihpa uh Jesu Khrist tamsak ni, Jesu Khrist Christian chi ni chi a phuah uh hi ve te la. Khatveivei chia ei lawi min phuah dan toh a kibatna khat om ka sak om. Hi vo. Eno, min i kipiak sawn chia kei bangin min phuak dek leng, ka min tawpna la teitei di kei ve. Damkhothang. Huai apan a, Thang Gin Mung chih khong. I min tawpna kila in huai kha, a thulim kei sim a, a min sapa bang a thulim kei sim leh, na min phuakpa na sun khang chi lai. Kouna kho zang hi ve. Khenkhat bang a hong kinat sim ua, a hong hoih uleh, kei min phuak khang chin kisaktheihpih om hi ei maw. Na min phuakpa leh pilna mah a khong chi. Min phuakte ziak a leh hoih ai diam, siat ai diam bel thei khang. A connection uh bel a pute khong uh, a phuahte chu om kha thamtham dia. Huai bangbang in a Jesu Khrist min tawpna kila a Christian chia kimin phuak ahih ziakin a. Hiai Christian kichi a thupi mahmah khat tuni'n a. Bangziak a Christian hong kichi khia a i chih leh, nungzui masate'n Jesu omdan tengteng enton uh. Jesu bang sa lou mahmah uh. Huaiziak a Christian chih ana kiphuak khia na hi tel. Eno, khatna i chih nen ni aw. Bangziak a Christian chih hong piang khia i chih leh, hiaite lawi Khrist a te ahi uh chih nak theih lou mahmah uh. A nihna ah, hiaite lawi in Khrist Jesu nungzui uh ahi chih nak theih lou mahmah uh, huaiziak a Christian kichi. Peter bang i thei voi. Jesu Khrist zan a hon man un chin, zingkal lam kuan a numei khat in a, nang leh a lak ua mi na hi. Aman ka hi kei, chi leh leh, na hi lua. Theilou tel uh. Huaiziak a, bangziak a Christian chih hong kiphuak khia a i chih leh, nungzui masate'n Jesu Khrist zui taktak uh ahihziak a, zui uh ahi chih ginglou mite'n theilou tel uh ahihziak a, nou lawi na min di ua na zuihpa uh min hon tamsak di kou. Christian na hi uh a chi uh ahi a. A thumna ah, i chih nen nawn leng, Khrist entontute a mi na theih ziak uh ve. En kha khatveivei chia, Jesu etton a leh neilou napi a, Christian hih di khong. Gup a gup thoh len lawn. Christian hih khong sihpih ngam tampi om ei ve. Hilele ngai aw. Christian hih khong sihpih sangin a, huai Jesu Khrist etton in na nei hia? A thupi zaw ve huai pen. Huai zoh chiangin a, Khrist sinsakna zuite ahi uh chih nak theilou mahmah uh, nak theilou mahmah uh. Huaiziak a hiaite lawi a min di un a Christian chi ni. Etton nei ua, huai Jesu Khrist batna nei ua, Jesu hih dandan ahi ua, Jesu'n a zuih bangbang amau leh zui uh ahihziakin, hiaite lawi tuh a zuihpa uh min i tapsak lou theilou. Chia Christian a hong kiphuah khiak bangin, tuni'n Jesu ziakin Pathian ta suak na hih ziakin, huai Pathian bat i sawm di, i mohpuak. Huai Pathian batna chiang i tun zoh kei leh chu a fail hi gige mai. Tua leh khenkhatte'n non chi di uh chu, kua Pathian a bang zou dia leitung ah, chi deidai di ve. Chih deidaina pen maw Bible toh kituak khollou ahi. A siangsiang a ka gen ahi. Huaiziakin ahi chi'n kon chi dia. Pathian Kha Siangthou ahih ziakin, itna Pathian ahih ziakin, diktat Pathian ahih ziakin, huai Pathian hihna tengteng dungzui ding a huai bat sawm di. Mi a mi hoih din. Mi khenkhat khong zu a dawn chiang ei chu kihemkhe chetchet di. Min khamtheih ahihleh ei chu kihemkhe chetchet di chih lampang lei zezen lou chin. Huaite lak ah leh ei chu Jesu batna nei a om thouthou di. Mi hon mute ni ai zaw, a tawi khat om, a neih khat om. Ka gen kha sek a, Delhi a om a, nurse a sem a tulai takin a, a sepna hospital a let a lian khat ahi a. New Lamka te mah ahi amah. Khatvei camp a hong tel kha in chin hong piangthak. Huai kha Jesu a diak gah a teitei sawm in chin bangchi panlak di kei daw chi'n ngaihtuah tuah. A tawp a thupukna la in chin hon phone hi ve. Pa Thang, kei missionary la hilou ing a, pastor zi khat la hilou ing a. Hileh Jesu ziak a Pathian ta ka hi chih thei chian lou mahmah ka hi chia, bangchi leh amah a dia hing thei di kei daw, bangchi a gah thei di kei daw chi'n ka ngaihtuah tuah leh, khatvei ka inn luahna inn sawng a kipan ka hospital uh, ka damdawi inn building uh let a lian ka gal et leh, Pathian in hon theisak khat om ahi chi. Huai chu bang a chi. Hiai damdawi inn Pathian in ka pulpit dia hon piak ahi chih Toupa'n hon theisak chi. Huai in kei leh ka khukdin ngal a Pathian kiang ka thum a, Toupa, kon dotdot non dawnna khat ka mu ta. Hiai damdawi inn ka sepna ka pulpit dia non piak ahi chih ka chiang lou tel. Na min thupina din ka sem di a. Ka chi a, ka kuan chiang a hehsa a kuan lou himhim di. Ka pai kik chiang leh hehsa a kik lou himhim di. Kipak taka Pathian na sem a kingaihtuah a kuan den di. Damloute leh a hau leh a zawng khentuam lou di. A namsia leh a namtui leh khentuam lou di. Kei Pathian in a hon it bangbang a it sawm di mai. Chi'n theihtawp in ka pang a, kum thum tua dan a ka pan zoh nungin, ka seppih vaite khat, ka lawmte khat in, lawm, na sunga om ka deih, hon chi mawk chu. Kei sunga bang om a ka chih leh, ken ka neihlouh na sunga khat a om, hon chi a. Bangchidan e ka chih leh, ka lawmnu'n hichi a hon chi, kum thum sung kon na enkhia a, hehsa nong kuan lam ka mu ngei kei. Lungkim lou a na kik lam leh ka thei ngei kei. Kei bangin damloute, a zawng leh a haute khentuam, a namtui leh a namsia deuhte khentuam. Hileh nang itna kibang a na it theih lamdang ka sa lou mahmah. Huai na sunga om ka deih, a hon chi a. Ken leh, ken maw Jesu nei ka hi ka chih leh, na Jesu ken leh ka deih, hon chi. I pastor te toh counseling ka kineihsak leh ka lawmnu'n, kei ziakin Jesu hondampa din a sang chi. Huai ei ve. Huaiziak a en aw hia, Pathian, Jesu ziak a Pathian nei ahih chiang a, huai Pathian itna mah bang a midang a hon it chiang a, min a Jesu neih lam thei. Huai mah ei ve a tup i Christian hinkhua. Hoih a hoih di, mi dik vilvel di, dik a diktat di, bangmah leh gengen lou di, chih lampang leh hi zezen lou in chin, na om omna, ka om omna mun, Pathian omna mun suaksak zou di. Zan lam in a ka lungsim hong lian mahmah ziakin ken leh ka na et thakthak khat. Bang ziak a Pathian in Mosi kiang a na khedap suah in na omna mun, mun siangthou ahi chi ei de aw. Pathian in Mosi kiang a na khedap suah in na omna mun, mun siangthou ahi a chih bang ziak ei de aw. Huai mun a siangthou, mun dangte sang a siangthou zaw ei de aw chih hi zaw lou in chin. Mosi, tua na omna mun kei Pathian in hon ompih ka hih ziakin, kei omna mun a om kha na hih ziakin a siangthou ahi chi. Huaiziak a i omna mun mun, Pathian omna mun suahsak theih lou tel ana hi dan e. Huai kha a lamdangpi khat. Tuni taklam in a i ngaihtuahna peleng uthuai ka sak ziakin, hiaite saupi kon gen kei a, hileh tulai a ka lungsim a hong let thakthak ziakin a, tuailai zaw deuhte khualna kawm in a, hiai gen in a zou leng ut mai ka hi a tuni taklam in a. Tampi chu ka lem suk a hilele, ka kapkhiak chiang ka deih bang leh ka sa zou kei chian zoh louh ziakin a, 3G Christian chih gen in zou leng ut ka hi. Tuni tak a i thugen di leh bangzah hiam tak hiai in a, hon compile kha khin ta kon chi di. 3G Christian. 3G Christian kichi kha sap pau a 3D Christian kichi ei pau a kon leh khiak lel ahi. Ei pau a theihsiamna din, sap pau a tu 3D kichi in chin. Hileh ei pau a ka bawlbawl chia 3G kichi leh a kituak pen ka sak ziak in a, G thum hon gen dek ka hi. Khatna ah, ngai leh, na gamgi di gelh in. Sap pau a gen hi leng chu maw, draw your boundary. Mi piangthak diktak khat na hi a, Jesu ka nei taktak na chih leh, na gamgi di gelh aw. Gamgi neilou na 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 chu mihing a buai hi khin ahi. Heutupa, tua i GS pa, Reverend Kamchinkhup in a, tuailaite lak a khatvei a thugenna ka mangngilh thei henlou. Kingaihpih pasal na neih a, kingaihpih numei na neih leh a diakin numeite'n hiai thei un, a chih khat ka mangngilh theilou khat om hi maw. Kiteng nailou na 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 chu, na ngaihzawng pa'n hon chibai leh, kichibai sak inla, a ban hon khoih tou dek leh a gamgi hiai chiang a draw mai aw chi. A ban paisak nawn kei phot aw chi. Hi mah ahi ve. Kiteng nailou na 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 chu kichibai tan poilou ahi. A ban na sawksak leh, gamgi na neih kei leh, hon khoih tou, hon khoih tou, hon khoih tou dia a tawpna tan tun thei. Huaiziakin a, tuni a i deih mahmah khat chu tuailai leh hi in a, pate leh hi in a, nute leh hi in a, Christian khat in chu gamgi a nei teitei di mai. Gamgi a nei di. Ei lawi, i khalam a gamgi nei khollou na hang a, inn mun vai khawng gamgi kikhauh pai thei thou ahi maw. Inn chi khat neu chi khat hong kineh zaw leh leh, heh ngap tei ve, vang lak a. Huaiziakin gamgi kichi kha kigen leh theisiam mahmah dia kigingta ka hi. Unaute, tuni'n kon ngen, gamgi kichian tak nei aw na khalam ah. Huai na neih kei leh pheng di, na hinkhua pheng zat di na hi aw. Huai kha thil lauhuai mahmah. Hiai mipa chu, hiai minu tuh, hiai dan in chiamnuih in zol leng leh zoulou di ka hi. Mi kichian ahi chih mi'n hon mu ngeingei leh hon ngap thoh chih omlou. Ken hichia chi sek kei ve, nungakte bang maw. Tangvalte dan kha a siang in gen leh, nih leh thum bang ana tut khawm lai ua, nungak khat nang chauh pai lechin, hon na thoh bawl di uh ve, hon na chiamnuih pah di uh. Hileleh ken hiai chi. Pathian nei taktak nungak khat maw, tangvalte leh mawk chiamnuih ngamlou ahi chi kei ve ken. A ziak chu maw, nang mel a dawk sung teng mi'n hon chiamnuih di un chin, nang ah Pathian mel a dawk lam mi'n mu leh, hon mawk ngap thoh tuan hetlou. Huai kha poimoh lou tel ahih ziakin gamgi nei aw. Gamgi neilou na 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 chu a hinkhua zat buai di. Pastor leh gamgi a neih a ngai a, evangelist leh gamgi ka neih uh a ngai a, pa upate leh a neih a ngai a, pa in nu in, tulai bang chu khenkhatte, papi hi napi a, mahni zi lou khawng peuh toh houlimlim thei leh mi om ahi. Gamgi kichian neih ngai ahi. A nihna, a G nihna, na gamgi di puangkhia in. A sappau a gen i leng chu, declare your boundary. Declare, puangkhia aw, genkhia aw. Na lawm na vualte lak ah leh maw, lawmte aw, ken maw, hiai chialpi i neih khit a kipan in a, gamgi neih ka sawm a, hiaite chu ka kam a guan sawm nawnlou himhim ka hi. Hon theihpih un. Puangkhia mai aw, poi dek lou ahi. Khenkhatte'n a bangtan na ngawl zou mah diam maw, hon chi uleh leh poi lou. Huai mi chih khawng a na kei lou mahmah. Siampui lapi pa ka gen kha sek a ka thugenna ah. Kou thugen a bangzah vei hiam tak na kizui kha ka hih chiang ua. A pianthak tung lai a maw, amah leh poisak nei khollou khat ahih chiang a la khawng sa. Sak, a sak vang lak chia leh sak chih tak a sa ahi ve mah. Mi'n kha dem bawl un chin, mi kipiangthak sak pa a chih chia en poisa lou. Chi maimai chiang a, va dem nawn na di dan leh omlou hi mai. Poi na sa zek bek leh tu maw, a gen di dan leh om e, en poisa lou. Chi maimah chiang a, a di dan om nawnlou. Huaiziak a, en aw, mi piangthak diktak khat in chu maw, ei lawmte, ken hiaite ka kam a guan sawm nawnlou. Kei huai mun a pai leh sawm nawnlou hi mai. Hon theisiam mai un, ka gamgi hiai chiang ahi, chih puang khia inla, huai zoh chiah, na gamgi a mi hong lut dek leh kem bit aw. Defend your boundary. I gamgi chu en i kep di mah, kuaman hong kepsak tha lou di uh. Inn mun vai khawng a i innkiangte toh kituak tak a i kihou leh bel, a kim khat khat in 50-50 in i gamgi i um aw. Chia kihou lem thei. Hileh Christian innkhua taktak a maw, nang gamgi kuamah in hong umsak lou di. Nangmah na kikep bit kei leh. Huaiziakin ken chu hiai ka gamgi hong lut dek na na chu no, hon deihsak na hi kei. Hon suse ut lel na hi. Tu zingkal in a, Paunakte bung 1-na ka sim leh, ka lungsim a hong lian thak mahmah. Migiloute'n, hong pai o, i sumbawm i kikop di a hon chih uleh phasakpih ken, chi gei. Gallakte'n i kihausasak dia, gallakte'n i inn i lou, i neih i lamte i khangsak dia, chi a hon zol ua, i sumbawm kikop ni, hausakna ut taktak leh, hong o, semkhawm di, bawlkhawm di chia, diklou tak a hon zol uleh, lemsakpih het ken. Kei huaite kong tel dah mai di chi'n gamgi nei o. Huaiziakin gamgi neih di poimoh mahmah. Hichi'n kon gen chiang lai di tua kon thugen pen. Khatna ah nek leh dawn a gamgi nei in. I gam a poimoh lou tel. Mun khenkhat khat maw ka paina ah nek leh dawn, tep leh muam chihte khawng i Christian innkhua gen leh ngai se lou a, ana hih lou om uh ei ve. Tulai khangthakte'n kha, ahihvang lakte'n sikhar khawng a nak nek lou na ua. Tuailaite lak a huaite khatvei mah leh a kam a guang lou leh om thou ahi. A hoihlou in mun lian a luah pahpah chih thu ven la pawlte lak bang a leh ahi et lou leh om uh ahi, ka theih om ahi. Kipahhuai lou pen mah. Huaite a di khawng a chi hiaite khawng va gen khemkhem a ngaih lou lou toh chi lou tel duh ei. Hileleh ken poimoh ka sa i gam ah. A hon nak zoh luat mahmah ziakin nek leh dawn ah gamgi nei taktak uh. Tuailaite khawng in a chialpi khawng kem khawng i neih chiah question khat hon dot sek uh khat. Heutupa, zawlla ka ngai thei lai diam? Zawlla ka sa thei lai diam? A siangsiang kon gen i ken chu zawlla leh ngai lou tel gari sung bang ah. Khatveivei chia sakpih lai. Hileleh kei a dia poilou lou mahmah hon subuai se lou. Zawlla ngai in hi ne na chihte omlou hi maw. Khatveivei chia a music hoih ka sak khawng om sam. A la kaih hoih ka sak khawng om, phuak siam e ka chih khawng leh omlou tel. Hileleh maw, sawltak Paul bangin chu Korin Laisiangthou a Korin saptuamte kiangah Pathian late, khalam late sa un chi dai. Ka bilte khawng maw, zawlla ngaihna dia hong pam maih lou ta. Ka mitte khawng, en aw, phone sunga thil gilou, thil thulimlou etna dia pam maih lou tel. Zan lam a ka zinna khat bang ah Mumbai a ka va pai lai a maw. Tuailai tangval khat in a thugen tungtawn a Toupa'n na sem ahi diam a, a computer toh a phone hon tawi in chin pastor te in a, heutupa, ka computer toh ka phone te Pathian deihlouh dan a ka na zat khakna a sawt sim ta. Tuni a kipan thupukna ka la, hon latsak aw, Pathian min thupina din ka zang di. A computer toh phone ka na latsak kha kom. Huaiziakin ei a, nek leh dawn a gamgi nei aw. Nek theihlouh bek leh nei aw. A vek a nek lawmlawm chih tel leh ngal lou ei. Hai hai mai. Heutupa Reverend Khamkholun in a gen vai maw. Ek nel hai chu kel khawng ahi chi vai ngal a. Huaiziakin a, i kamte khawng mahmah bang leng ve Pathian pahtawina toh. Sikhar khawng peuh, tuibuk khawng peuh, muam muamna toh kilawm ngal lou hi. Hiai a khatveivei chia thil hoih pawt zel a, a hoihlou pawt zel chih tuh. I Pathian i pahtawi pa lah siangthou lou zen. Nakpi a kon gen mah hi. Khenkhat chu hon khoih kha zou tuan lou lai maithei. Hileh khat leh nih kiang a Toupa'n thu a gen leh kikem siangthou a. A poi dan nitak chia leh gen di kikep lou. Huaiziakin nek leh dawn ah gamgi nei aw, nek louh bek, muam louh bek, hoih louh bek leh neih ngai ahi. Toupa, ka pat nitak a kon gen bangin, piangthak khat i hih leh tuh, pian a pianthak di mai. A taktak a hing chih om ahi. Tulai leitung maw, a lem toh a tak kihelh toutou, kihelh toutou, kihelh toutou. Hileh a taktakte chu a tawpna kithei. India bang chu ka heh zezen om ei ve. A lem tam lua maw, na chi uh hia. Khedap bang en leuchin Adidas chih a company hoih ei ve. Adidas chih kha a but leh nuam. A company leh hoih, a man leh tam. Hilele India te'n huai dandan hon bawl un chin Adibas kha ngan chi chi chiat hi. Adibas. Tou a tou lou zomah. A buh leh nuam lou. Hileh i gen nop chih limlim a taktak a om bangin a, na hinkhua a taktak din, zang din kon ngen. Hiai Laisiangthou chu kon sim khe dia, hileh nitak chiang a i gen dek ahi. Kon sim di. Huchiin unaute aw, Pathian zahngaihna ziakin, kithoihna hing leh siangthou, Pathian lungtuak dingin na pumpi uh kilan dingin ka hon ngen. A ban na ngai leh, huai tuh na biakna dan ding uh ahi. Hon chinchin, hiai a ka deih mahmah khat tuh maw, nek leh dawn a gamgi na neih kawmkawmin na kivatna, na kicheina ah leh gamgi nei aw. Hiai en i mim di uh, a lem a dawk kha hiam. A chiang zou kei ahi. A color bang tam a tam ei hiai nu. A mu khawng sa ni neu. Ai mi min hiai minu bangin chu maw, kei kou veng a Dorka president ka hi chi leh leh kigingta ngeilou di. A kichei dan apan a maw, a lunglut di kithei. Khovel lamdang ka sak khiak dan. Ei lawi maw, mi kimu nuam in chin, khual i zin leh mi khenkhat chu maw, mi leh en se lou, mahni a di kibuaipih. Zan lam a New York a airport a dak kal bang zem ka om leh maw, mi kichei dan lamdang ka sak thei dan. Numei khat bang a slipper a color tuam khong hon bun ui til. Lamdang chu. A veilam a color a blue, liman a la chi chiat kei ve. A khatlam pen a pink. Ei khong i leh maw, sum piak a leh kibun ut lou di ve. Lamdang pen mah. Huaiziakin a, en aw, kivat kicheina i chihte leh, nang kia kirepresent lou chin a, na neih Jesu a dia hing na hi aw. Kei ka minsiat ngeingei leh ka neih Jesu minse pha ban. Kei a dia hing hi nawnlou ing a, Jesu a dia hing kei tel ve. Huaiziakin mi piangthak khat nang a dia hing hilou chin a, Jesu a dia hing na hih ziakin na kizep dan, na kichei dan, na tawm i leh gen nei phalou tel. Tulai bang chi samtan dan leh dan hong om zaw deuh ta. Khatvei lai teng bang a tou, a tunglam khong a viu veu chu. Naupangte leng deih kei leh ka tapa pa'n hon deih a neu lai a, zel leisak ing a ka hihsak. A zoh a kei kisil khin ka nuh leh, pa nang zoh hih dah aw, pulpit a nalh lou di, hon chi sam hi bo. Huai mun a kilawm, huai mun a kilawm lou chih leh chu neilou tel uh ve. I leh leng ngai leh, ka samtan dan na tawm, a color ka nuh dan na tawm, ka silh ka tente na tawm in, ken Jesu represent. Jesu a lakkhia hi gige kei tel. Huaiziakin khenkhatte'n chu maw, hiai kichei dan khong gen ngailou. I lungtang a dik nak leh chi sim zezen e, na lungtang dandan a hong kichei leplop ne ve. Numeite a di bang hiai a Laisiangthou in a gelh om ve aw. Pasalte a ahihleh, pasalte chu maw kicheina leh kihuchi lawmlawm lou ve aw. Khekol khat kiteng in, puannak khat kisilh in, khedap khat i but nak leh hun lou tel. En aw, Facebook khong a leh na mumu di uh. Pasalte a tangval tung a kipan a khekol, huai a tek dong a kibang. Numeite chu a nungak lai a a khedap buh, a nupi nung a a khedap buh, ta nih a neih zoh nung a a khedap, ta thum a neih a a khedap chih kha. Khek khek huai chiang a maw amau. Puanten bang leh maw. Heutupa Suresh in a gen. Na almirah sung a kha guk sung na ten nawnlouh zaw, a zatna di om nawnlou, huaiziakin mi pe ta mai aw. A chih kha dikna khat om ei ve. Na dam sung na ten khiak louh himhim di leh tam a tam ei. Numeite bang a diakdiak in a. Ei leh huai hun deuh chia Dorcas Day chia, Pathian ni chia. Chih khong a na ten di chu tam a tam. Tua bang a leh khawmpi hong hi dek nawn ta in chin. khenkhatte'n a order uleh tam a tam ta maithei. Hileh en aw, hiai Laisiangthou kon sim aw. Timothy thon khatna bung 2-na tang 9 ah, numeite nikte'n puansilh a kilawm hun lel, a uang lou leh a kituak hun lel a a kizep uh ka deih. Chi chi chiat ve aw. Bangziak a numeite'n chi sese ahia chih leh, uang lou kheng val baih uh ahih ziak e. Huaiziakin ahia, numeite chu puansilh, puanten a kihun lel ka deih. Gak lou mahmah chih leh om a, pan lou mahmah chih leh om a, sing lou mahmah chih leh om ahi. Huaiziak a hun lel om ahi. Bangziak a hiai kicheina khong, kizepna khong, Laisiangthou in gen ahi diam i chih leh, i sa pumpi maw, Pathian biakin ana hi tel e. I biakin khong, puansia hoihlou khong khai nem nuap in chei in chei mai leh a et nuam khol lou di. Huaiziakin a kicheina di a hun phet om ahi, nitak chia gen beh di. Hiai kha, hiai chiang kong khawl dia. Hiai a en nawn dia leh, hiai kha tuailai zaw deuhte'n na muh khak na uleh om thamtham dia. The silent speaker kichi khat om hi vo. En aw, hiai en leuchin, deih hong bang zou kei i chih i theihsa hi. Hiai a nawl nung pen hoihtakin en leuchin, hiai bang na sem a chih, a kichei dan a kithei mai ve, doctor ahi chih chiang. Kei doctor ka hi chih hong puan khiakkhiak ngailou. A kicheina in doctor ahi chih chiang chet. Huai zoh chiah hiai kha army ahi, hiai kha pastor ahi chih leh chiang chetchet a kizepna uh, a kicheina uh. Huaiziakin a, pau hetlou a na kicheina in nang kua chih hon gen khin ta. A kilawm hun lel om mah hi, ei piangthakte adia. A val lua chih leh na om ahi. Huaiziakin a, kei adia hing hi nawnlou, nang leh nang adia hing hi nawnlou, na ziakin a, i hinsan Pathian bat di chih hi tel maw ka hih chiang a. A tup gol lua, lian lou mahmah. Hiai ka zohna di ni hiai kon gen dia, i chin kon zou dia. Ken Christian hinkhua kha ka gen chiang a hichia gen sek kei ve. The flesh versus the spirit. Ei pau in hon gen leng. Piangthak i chih ziak a maw, i sa duhna automatic a bei zenzen lou in chin. I sa duhna, thil gilou hih utna, duhna giloute leh om lai. Hilele thil hoih hih utna hiai lam a om ta. Huaite gel a kiversus e. A kisual hi den. Koi pen vualzou sak di chih niteng a nang thupukna na bawl ngai ana hi. Khenkhat bangin chu piangthak i hih ngal leh, Pathian in hon zohsak na ve, chi'n amau om hithiat. Pathian in huai dan hon zohsak hetlou. En aw, David toh Goliath kidouna ka simsim ka et et chiah. David in kei Pathian mi kei voi. Kumpi dia leh hon thau ni lei voi, hon zohsak na ve chi'n, mun khat a khut zep a en teuh lou ve. Amah apan hihtheihna om zahzah toh kuan. Pang lou tel ahi aw. A tawpna Pathian in zohpih e ve. A zohna taktak chu amah hi zenzen lou, Pathian. Huaiziak a, Pathian in a poimoh leh duhlouhna hon pe na ve. Chih mawk a piang lou himhim. Hiai ka gen kha sek a, Behiang kho kiang a Elkanan kichi Zou khua khat a om a. Pa pi kem ah thugen din khatvei ka va hoh kha. A hausapa hong piangthak. Tuni tan a Pathian hehpihna ka thugenna lamlam ah hong delh mai hi aw. Kum 4 zoh nung a thugen dia Behiang a ka va hoh leh, ka tunna hong pai in chin, Pa Thang, ka hihtheih omsun ken na bek, na tunna pan biakin tan hong khaisak di, biakin apan na tunna tan hong koihsak di, midang na khaisak lou di. Chia hong kham hi vom. Khatvei nalh ka sak chu huai mipa. Jacket thak khat lei in chin phalbi lai hi vo, ka va hoh December kha khua leh vot. A jacket kha a man tam sim e ve. A lawmpa'n na jacket na khoih e chia khoih saksak leh a tawp a hoihsa taktak maw lawm, a chi leh hoih mah voi. Sang bangzah na lei a chi, a man khong hong kigen uh. Hausapa'n leh deih maw, hoihsa lua maw, a chi chia a lawmpa'n, a hoih lou voi, deih mah kei, a chi. Pe di ka sak leh, kha maw, rapture chia ka nutsiat di, kichi lai zang uh. A lawmpa khamsak, rapture chiang a nutsiat di. Pe tuan teuh lou. Nalh sa vang la kiveng. Huai lam pen chu kon gen nop hi kei lele. Hiai, a hausapa uh kha. A siang in gen leh, aman na ut leh gen on chih ziak a ka gen ahi a. Number 4, addict, zu addict. Bawng bang chu hau chih tak a hau, a sum a tasam lou. A thilhih man di omlou chia bawng khat zuak. Amah chauh leh bawng 70 khong nei chi tel uh. Mah i leh hong piangthak in chin maw. Papi leh tampi hong piangthak uh, amah leh hong piangthak. Kum 4 zoh nung a ka va hoh a hon gen ka lungsim hon khoih mahmah. En di Pa Thang. Huai camp i neih lai ua ken pianthakna na nei ing a, ka lawmte tampi leh piangthak uh. I leh ka thumna uh a kibang lou khat om ahi chi. Nang bangchi thum, na lawmte bangchi thum ka chih leh, ka lawmte'n Toupa zu duhlouhna hon pia in, khamtheih duhlouhna hon pia in, chi a pan a pang mai uh. Duhlouhna nget a ngen uh. I leh kei huai dan a thum ut lou ing a, Toupa zu duhna hon pia, khamtheih duhna leh hon pia. Hilele huaite sangin nang kon hinpih zaw di chi'n ka thum chi. Ei ka thumna dik ahi ka chi. Ei chu duhlouhna di khong kithum e. Mi khat bangin, eu tupa a ta ka hih ngal leh zu duhlouhna leh hon piak ngai ahi chi. Zu duhlouhna hon pia hen la, an duhlouhna leh hon pe leh na ut diam? Duh di, ut di. Hilele i duh mahmah khat sang a Jesu i hinpih zaw chiah Pathian minthanna a khoih kha na kihi ve geihgeih a. Huaiziak a ken i chi a chi, khamtheih addict a, zu addict te leh na pianthak uleh Pathian kipahna khoih kha theilou tel na hi uh. Missionary din va kuan pah tengtung kei leu chin leh, na hinkhua ua na thupukna in Pathian kipahna khoih kha thei gige ahi aw. Huaiziak a i hinkhua versa sa hi. Thil hoihlou hih utna leh a om a, thil hoih hih utna leh a om a, hiai tegel hong kisual, hong kisual, koi pen na vualzousak dia chih, nang thupukna na deih gige ngai. Huaiziakin i chin kon chi di. A haksa lou kei, a tawntung a i chi thupukna bawl gige a ngaih in na chih leh, a tawntung a bawl a ngaih nawnlouh ni om ei ve. En aw. Tuibuk muammuam khat in a hon ngawl in chin, Jesu Khrist a it luat ziak a. Hon ngawl tou, duh leh hon duh, duh leh duh hilele, a Jesu it ziak a hon ngawl teitei, kum bangzah hiam hon ngawl nung a chu a duhna leh bei ta chih om thei ve aw. Huai chiang i tun ma a ei kipuk nak. Ei kidek zoh louh man a mi teng bang ngoh in, kua leh a hoih om zou talou zen in te chi mawk i. Mi a hoih om zou ahi. A taktak a Jesu hinpih mi om uh ahi. Huaite lak a khat hi din Toupan hon vualzawl leh uthuai ka sa ahi. Huaiziakin hiai ah, hinkhua chu versa sa hi, a hoihlou hih utna om den, thil hoih hih utna om den. Huatna om den, i leh itna leh kinei ta. Muhdahna om den, i leh hiai lam a hehpihna leh kinei ta. Koi pen na vualzousak dia chih toh, Christian hinkhua theihtawp a pang a, Pathian batna i neih masiah aw leh chia pangtou tantan din Toupa min in i kingen uh e. A thu i gente Toupan i tan chiat a din hon vualzawlsak ta hen. I dingtou dia thumna ka hon nei a. Thumna i nei ding. Toupa, hun haksapi, dakkar bang leh muh louh theih khop a ka om lai un a, a buaisak thei, ka kikhopna uh a pelh theih theihna dia Toupa, thiltung ka tuah uleh a om thamtham hilele na hehpihna ziakin, kuahiam khat tungah na houpihna zasak ut tenten na hi chih Toupa, kou leh ka chiang ua, huaiziak takin Toupa dal a om lai in leh na hon phusak a, ka heutute uh tungtawnin program a lina tan Toupa zou thei a ka om uh. Na hehpihna ziak ahi chih ka phawk ua na tungah kipahthu kon gen uh ahi. Tuni taklamin Toupa, ka hinkhua ua ding a poimoh mahmah, ka Christian hinkhua ua nang batna nei a, na dungsun a, nang etteh etton a nei a, nang ka bat masiah uh a ching zou nailou hi gige ka hihna uh ka kiphawkna di uh bangzah hiam ka gen uh. Hehpihtakin Toupa vual hon zawl inla, na thu ka gen uh a gingdai mahleh, ka lungtang sungah ka hinna uah ging saksak mai inla, a poimohna mun tengah huai hinpih thei din michih lungtangah na houpihna hon zazomsak din na kiang kong thum uh ahi. Na thute ka gen ua, thu hoih pipi ka tangkoupih sek uh pulpit te ah, biakin te ah. Hileh, ka pusuah ka pawtkhiak chiang un, sau deng pha hetlou sek ahi diam ka chi uh. A gah omlou bel ahi het kei, khat leh nih tungah na gah zel sam. Hilele Toupa, tampi mah in kikhek in, ka veng pumpi uh kikhek henla, ka inkuante uh kikhek henla, nang batna, nang dungsun in hinkhua zang leng ka lunggulh lou tel ziak un Toupa ka hon ngen thakthak uh ahi. Na thu Toupa, zawlnei na gen bangin, nasep neilou in a mawkna in a kileh kik kei na chih bangin, ka lungtang sungah ka hinna uah Toupa, na hon sem henla, gah thupitak Toupa, ka innsung chiat uah, ka veng sung chiat uah, ka sepna mun chiat uah, tunung chiang a muh theih a om theihna din na Kha nasepna ka hong thum lailai uh ahi. Nitak hun khat ka nei uh Toupa, manpha thei pen a ka zat khawm theihna ding un, a dal thei tengteng hon hepkhiak sak inla, vuahzu daikaite, damlouhna leh sih leh mannate, ahihkeileh Toupa dak kin dak kaite ziak a leh buai a omlou nitak hun ka nei uh. Manpha taka na houpihna aw hon za zom sak din na khut muanhuai hong kikem sak in. Koute hon it a si leh sa na hon tatna ka hondampa Jesu Khrist min in ka hong thum uhi. Amen.